Чӑваш Ен сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытакансен йышӗпе малтисен шутӗнче. Уйӑхсерен тӗрлӗ тупӑшу, сывлӑх кунӗ тата ытти ӑмӑрту иртет. Ҫак туртӑма вара ачасене утма пуҫласанах ӑша хывтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Аннепе фитнеса фестиваль кӑҫалхипе саккӑрмӗш хут иртет. Унта 64 команда хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Финала 10 ушкӑн тухрӗ. Вӗсем аэробика, степ-аэробика, хип-хоп ушкӑнӗсенче ӑмӑртрӗҫ. Чаршав хыҫӗнчи хӗвӗшӳ. Шӑпӑрлансемпе танах аслисем те пӑшӑрханаҫҫӗ. Темиҫе уйӑх ҫак ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ-ҫке. Ташӑ хусканӑвӗсем, тумтир, хаваслӑ кӗвӗ йӑлтах пӗр тӗвӗре, килӗшӳллӗ пулмалла. Мария Геронтьева хӑй те нумай ҫул ача садӗнче тӑрӑшать. Хыҫра тӗрлӗ конкурс. Савӑнӑҫне те, хуйхине те пепкесемпе пайлама хӑнӑхнӑ. Аслӑ хӗрӗ Яна тӑххӑрмӗш класран вӗренсе тухать, кӗҫӗнни Лиза ача садне ҫӳрет. Спорт пурнӑҫа илем кӳрет, тет Мария. Кашни кунах репетицине ҫӳрерӗмӗр садика. Ҫакӑн пек конкурссем, ман шутпа, ачасемпе амӑшсене хутшӑнтараҫҫӗ, пӗрлештереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мана кун пек конкурссем килӗшеҫҫӗ. Спортпа туслӑ ҫанталӑк ҫине тухса ҫӳретпӗр ачасемпе час-часах. Хам та пӗчӗк пулнӑ чухне ташлама ҫӳресе шкул вӑхӑтӗнче ташӑсене юратап, спорта юратап. 174-мӗш ача садӗнчи «Капелька» ушкӑн теннисҫӑсен ташшипе «Степ-аэробика» номинацире пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Аэробика енӗпе вара «Ҫӑлтӑрлӑх» ҫиччӗмӗш ача садне ҫитекенни пулмарӗ. Вӗсен тумӗ патриотлӑхпа ҫыхӑннӑ. Спорт ушкӑнӗ те хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрать терӗҫ тӳресем. Куракансене вырӑнтан тапратса ташша кӑларакан виҫҫӗмӗш номинаци хип-хоп пулчӗ. Юлия Сомова сцена ҫине тухса ташланӑ хыҫҫӑн та лӑпланаймарӗ, залра ирӗклӗн ташша ячӗ. Юлия кӑҫал шкула каять. Садикрен каяс килмест, мӗншӗн тесен юратнӑ инструкторпа уйрӑлма тивет, тет хӗрача. Вӗсем пӗр шухӑшлӑн куллен ӑсталӑха ӳстерсе ҫӗнӗрен ҫӗнӗ номерсем лартаҫҫӗ. Вӗсен ташшине тӳресем те ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ, пӗрремӗш вырӑн пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков, Сергей Емельянов.